Witōm was, roztōmili. Dzisiej wōm wyrzōndzã wiersz po naszymu ô tym, jako to je wczas rano w czerwcu. Terazy w lecie, no, terazy na jŏr, już jak staniecie rano wczas, to ptoszki śpiywajōm, ale potym w lecie, tak ôto w czerwcu abo w lipcu, to te ptoszki bydōm śpiywać kożdy ô swojij godzinie. I to wōm chcã życ, ale jeszcze chcã, cobyście potym, jak już bydōm te nojdługsze dni w lecie, baj pod kōniec czerwca, cobyście stanyli ôto ô 4, ô 5, a podziwali sie, jaki je w tyn czas świat. Jako noc, jako tyn dziyń przeganiŏ tōm noc, coby już szła precz. Bo w tyn czas noc je nojkrōtszŏ, dziyń je nojdługszy, tōż spaniŏ je miyni, ale za to, jak czowiek rano wczas stanie, baj ô 4, to sie podziwŏ na świat, kerego niy uwidzi potym już przez cały dziyń. Tōż posłuchejcie, jako je w tym czerwcu wczas rano. Takŏ impresyjŏ w formie wiersza. Dziyń noc przeganiŏ, już spać ji kazuje, krōtko tukej była, furt tuż sie fest szprajcuje, ale idzie za strōmy, sie kańsik schowała, pod wielkucnym dymbym jeszcze podrzimała. Ptoki, jak iny kapkã światła na niebie uwidziały, to fest rade do świata pieśniczkã zaśpiywały, tōm starucnōm ô słōnku, co sie pomału budzi, co zaglōndŏ do izby, łechce po gymbach ludzi. Nojprzōd drozd zaśpiywoł, w malinach schowany, potym rudzik w jabłōnce, kapkã wylynkany, za nim kos na ôrzechu szumnie popiskuje, a świergotek hanej w trowie na isto dziyń czuje. Kukuczka tyż sie budzi, tuż na głos zakukała, sikorka kańsik z krzokōw sie naroz ôdezwała, potym pierwiosnek a ziymba se jeszcze zaśpiywały, wilga a szpok kole 4 pospołu zajaszczały. Dziyń już pomiedzy boskym pomału szpacyruje. Szłapy mŏ mokre, bo rosã pod nimi furt czuje. Słōnko sie budzi, zza staryj trześni wyzyzuje. Ciepłym noc przeganiŏ, niebo na modro sztrajchuje. Ale noc sie ôbudziła, kapkã sie spamiyntała. Pōł nieba na czerwōno wartko pomalowała. Słōnko już je w jabłōnce, tuż jak to uwidziało, chnet całōm rosã z trowki na ziymie wyfukało. Coby dziyń mōg gazdã z gaździnōm pobudzić, kokota z kurami na pole wykludzić, coby sie gynsi pympki na miedzy ôdewrziły, a pszczōłki mogły robić, wiela majōm siły. Iny kokot na pnioku siedzi zastarany, na ôzajst dzisio rano musioł być ôżrały. Kiej go kos ôbudziōł dziepro ô 5 rano, a kwuczka go żduchała furt a furt do stowaniŏ.